Gimana sih etika batuk atau cara batuk yang benar? Gunakan masker, pastikan hidung, mulut, dan dagu tertutup seluruhnya. Tekan bagian atas masker agar sesuai bentuk hidung. Tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Tutup mulut dan hidung dengan tisu. Jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Cucilah tangan dengan sabun dan air mengalir. Ajari si kecil etika batuk yang benar, supaya tidak batuk sembuh berulang. Share ke yang lain ya.